Buset. Serem amat zaman sekarang ya. Banyak pelakor yang berkeliaran. Ih, amit-amit dah laki saya kalau disampai sabet sama pelakor. Ih. Si Ila kenapa ya? Lah, kenapa lu lah gede-gede aja? Kayak kesamber robot geledek. Amit-amit, Pomina. Dia mau ngomongnya begitu. Ini loh, Po, saya tadi barusan lihat tok-tok. Banyak banget pelakor yang berkeliaran. Saya takut garing cilung diambil pelakor. Je ila-ila, dikirain kali cilung ganteng banget kali, takut direbut pelakor. Ih, emang cilung ganteng bagi saya. Lah, kok begitu sih, Po, mukanya? Gimana, Po? Biar laki saya nggak diambil pelakor. Nah, lo mau nggak nih? Apaan tuh? Nyamber aja sih kayak geledek, gue belum selesai ngomong nih. Gue punya kenalan, dukun sakit, dukun sakti. Lo mau minta jampe-jampenya sama dia? Mantap dah. Ah, ya bener, Po. Bagus gak dia? Setahu gue sih lah, banyak yang antri pasiennya. Yuk, udah yuk, Po. Yuk. Ya, pasien berikutnya silahkan masuk. Perawan maksud lo? Bukan, Mbah. Maksud teman saya permisi. Saya tahu nih maksud kedatangan kalian. Sakti nih, Pomina, dukunnya. Oh, Sakti. Kalian pasti ada perlu kan sama saya? Iya, kirain saya paham kali dia, Po. Wis toh, cepet. Mau apa kalian datang kemari? Sing ngantri akeh iki. Begini, Mbah, maksud teman saya mau minta pengasihan supaya suaminya nggak direbut pelakor. Perkara gampang itu. Tapi ada maharnya. 1 juta. Hah? 1 juta? Hah? 1 juta? Duh, mau apa enggak? Daripada suamimu digondol sama pelakor, mending bayar 1 juta tau? Ya udahlah dah. Iya deh, Mbak, iya. Masa pas banget, Mbak. Nggak sisain saya beli cilok. Ente kadang-kadang mau cuman disisain hidung suami kamu sama si pelakor. Nggak mau, Mbak. Kagak lah, Mbak. Cet. Ih, mau cepet banget lagi duitku diambilnya. Bener-bener si Mbak dukun. Wis toh, kalian pulang dulu sana. Nanti malam biar tak kerjakan urusan ini. Bener ya, Mbak, dikerjain ya. Kesian ini teman saya. Dah, bener. Wis. Iya, Mbak, iya. Lumayan ini bakal beli skin baru gua. 1 juta. Kok udah seminggu laki gua kok begitu-begitu aja ya? Gitu-gitu gimana ya, La? Ya sebelumnya pergi ke dukun begitu, tapinya udah pergi ke dukun begitu-begitu aja kok, nggak ada bedanya. Kira-kira ngapa ya? Iya. Pok, lihat deh, Pok, lihat dah. Apaan sih, La? Apaan? Lah ini, Pok, dukun yang kita samperin kemarin. Lah, kok dia tangkap polisi ya? Lah banyak nipu orang ini, Pak, dia. Apa yang ketahuinya, Pak? Waduh, kena tipu kita ini, La. Aduh. Lah, empo sih. Ini kan cara dari empo, Po. Aduh, Po. Hilang dah, Po. Duit 1 juta saya, Po. Ya Allah, sorry ya, La. Gue juga kapan kagak tahu, La. Maafin ya, La, ya. Kenapa lu pada? Gue liatin marah-marah aja dari jauh. Ini Bu Rete, saya lagi ngusahain lakinya Ila supaya nggak kecantol pelakor. Sekarang kan lagi viral pelakor, makanya dia saya ajak ke dukun. Ternyata dukunnya dukun palsu. Hei, ngapain lu pada ke dukun? Mendingan kayak gua nih, tampil kece. Gua habis pasang bulu mata nih sama si Leha. Lah, emang si Leha bisa Bu Rete? Hei Ila, emang lu nggak tahu? Si Leha kan udah banyak pelanggannya, suka dipanggil-panggil ke rumah gitu. Loh, Bu Rete gosip aja. Emang si Leha cewek panggilan ke rumah? Bukan gosip dan bukan panggilan ke rumah. Maksudnya ya dipanggil untuk masang bulu mata gitu. Oh, kirain Bu Rete gosip lagi. Lah, lu ngapa sih Mina? Mata lu kedip-kedip aja kayak orang cacingan. Lah kan bulu mata saya udah ada Bu Rete, apa yang mau ditambahin? Ah, Nora lu. Udah yuk kita ke rumah Leha yuk. Ayo, Bu Rete. Cie, cie, cie. Mau pada kemana nih? Kompak bener jalannya. Mau tahu aja lu, Ren. Kasih tahu dong. Kita mau pasang bulu mata, Ren, ke rumah Deleha. Ah, Bu Rete, jangan pasang sama Leha, pasang sama saya aja, lebih murah. Hah? Pasang sama lu? Modelnya kayak begitu? Ide, ogah banget gue. Amit-amit deh, Ren, gue kayak lu. Beh, lagi ngetren nih pompok, bulu mata banjir bandang namanya. Ah, si Reni didengerin. Udahnya ah, kita ke rumah Leha. Kita keburu ada yang masang bulu mata, kita ketinggalan. Ah, Bu Rete, dikasih yang murah kagak mau. Hei Reni, jangan yang murah nggak jelas, mendingan yang jelas-jelas aja. Udah pasti nih kayak bulu mata gua nih, bagus. Dan yuk ah kita jalan. Ayo. Assalamualaikum, Deleha. Waalaikumsalam Bu Rete. Bu Rete ada Bu Ila mau Bu Mine juga. Ini Deleha, gua bawa pasien baru. Masuk aja yuk ke dalam, kita ngobrol-ngobrol. Masuk. Dari Bu Rete, Bu Rete. Masuk. Ayo, kalau duduk. Duduk Pak. Ini lo Leha, gue mau dipasangin bulu mata kayak Bu Rete. Terus? Sama ajarin gue biar kece gitu. Oh gitu, Po. Siap-siap, ntar saya pasangin eyelash. Hah? Dielas? Masa muka gue mau dilas? Ya bener aja lu, ah. Ah, gue juga nggak jadi dah kalau dilas mah. Bukan, Empo, eyelash. Eyelash itu ya dipasang, bukannya dielas. Emang muka dielas kayak pagar. Kirain mau las muka gua. Ah, lu pada bikin malu gua aja. Udah deh Leha, eksekusi aja ini dia berdua. Siap, siap Bu Rete. Ayo, ayo, ayo. Kita mulai. Duluan. Siapa? Mau yang duluan? Siapa? Ini dulu yang pengen buat kece. Ayo, ayo. Tidak ada yang bisa menandingin kecantikan gua. Hahaha. Seh, ngapa tahu itu si Reni? Kayaknya sih sawan pengen kece dia ini. Ngapa itu ya Bu Rete? Kok Reni? Gak jelas. Ah, udah Bu Rete, sekalian aja kita permak dia. Sikat! Ini si Reni. 3, 2, 1, action. Datang nih. Taruh dulu. Ya. Assalamualaikum, Deleha. Ada Po Ila mau Bu Mine. Masuk. Nih, Deleha. Gua bawa pasien. Iya. Lihat Reni bener-bener dia basah bulu matanya kayak disikat naik motor. Nara, sarungnya Nara. Reni bulu matanya terbang nih mas angin. 3. Ya. Gue punya kenalan nih, dukun Sakti. Sakti, mau nggak lo? Jampe-jampenya mana? Iya. Kali dia, Bu. Wis toh. Aku se. Sing ngomong aku se. Aku dukun iki.